بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана, иншаллахӀ, вай хаттар-жоп аьлла эфир хьайолар ю вай, Дала мукъалахь. Вай нохчийн маттахь эфир ю тахана, хаттаран жоп луш, тӀаккха вайна оьшур дерг, вайна юкъахь лелаш дерг дийца а дуьйцуш, вай YouTube чохь эфир хьалатина шуна, юха Telegram чохь ю, Telegram чохь директ чу, окху хьехамаш аьлла директ ю, хаттар-жоп чу а ца дайча. Хьехамаш аьлла директ чу хаттар дайта жиг хир ду, эфир йоьдучу хенахь цу чу деана долу хаттар-жоп ас жоп лур ду шуна. Я шайн микрофон летта йолчо микрофон тӀехьа хьалалате хаттар дайш ю. ТӀаккха YouTube чохь вай хаттар дала агӀо ю шуна, YouTube чохь шайн хаттар долчо де аш. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Связь, проверка связи, связь дика боху YouTube чохь. ТӀаккха Telegram чохь хезаш ца хилахь олур-кх аша. Так, эфир аса дӀайолийна шуна. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, бисмиллах. Хьехамаш. ХӀа, хӀинца язде хаттарна, хаттарш хӀинца язде аша. Яздечу хенахь хаттар аша я дукха деха ца яздеш, хаттарш дукха деха ца яздеш. Деха хаттарш хилча вай кхечу эфир дӀаяьлча тӀе деша деш хьажа Ӏаьржа жоп лур ду. Дукха деха хаттарш ца яздеш, я, масалан, шайн нохчийн маттахь дика язде ца, гӀазкхийн маттахь яздича дика ду шуна. ХӀунда аьлча дика кхета цунах иза расшифровать дан а ца гӀерташ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Так, эфир. Эфир Telegram чохь болх беш ю, цхьаволчо чуваллаш вац ша бохуш ма ву. Хезаш дуй адам? Цхьаммо да аьлла яздина. Вроде работает. Адам арадолуш, чудолуш ду окху Telegram чохь, может быть, тоже замыкать деш хила мега церан. Хаам ца хаьа суна хӀун ду цигахь дерг. Связь дика йоцчух тера ду кху чохь. Telegram чохь. Так, YouTube чохь хезаш дуй адам? Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ламаз деш хилча имамо Фатихьат доьшучу хенахь деша деза, я тӀаьхьара, я цо сурат доьшучу хенахь деша деза? Сабар де вайра. Telegram тахана ша ю моьтту суна, походу, замыкать деш. Чуваллаш, хӀинца со вац кху чу. Telegram меттехь уьш яц. YouTube чу дӀахьур ю вай. ЖамаӀат ламазехьа имам Фатихьа доьшуш волуша, иза цо, масалан, цхьацца ШафиӀи мазхабехь, масалан, цара Фатихьатани суратан юкъахь меттиг юьту, цу юкъахь цо юьтучу хенахь цу юкъахь деша мегар ду цо. Ткъа цо цигахьа иза ца юьтахьа, цо Фатихьа дешна, сурат тӀе дӀадоьшуш валехьа, тӀаккха иштта меттехьа цо Фатихьа доьшучу хенахь цуьнан царний доьшур ду иза. Ткъа иштта цуьнга ца дешалахьа, тӀаккха цо сурат доьшучу хенахь доьшур ду цо иза. И Фатихьата дуьтуш дац аьлла мазхаб тӀехь иза валехь. ТӀаккха цхьаболчара вайн ма хаара, Фатихьат хезаш доьшуш суратехьа, тӀаьхьа лаьтташ болчара Фатихьат ца дешча а хӀумма а дац аьлла меттиг бу вайн ма хаара. Амма ас со мел а герга хеташ дерг иза Фатихьа дешар гӀоли ду, хӀунда аьлча цу хьокъехь деана дуккха а Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллах. Америкехь хьалал аьлла йоцу хӀума яарх ала бу, Алла реза хуьйла. Америкехь, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, ша аслунгахь тахана ахлул китаб, то есть жайнех тешаш болу нах, эр ду-кх вай. Жайнех тешаш болу нах, уьш урс хьокхуш бацахь, церан жида а мегаш дац. Уьш урс хьокхуш бацахь, церан жида а мегаш дац. Вайна хууш, пачхьалкх, то есть пачхьалкхаша, тахана пачхьалкхаша дукхачу хьолехьа, почти меллаша аьлла, дукхачу хьолехьа урс хьокхуьйтуш бац жижиган. На государственном уровне мегаш дац иза. Иза муххале преступление лоруш ю иза. А цундела уьш урс хьокхуш ца хилча, цара, то есть цигахь дургаш долу жижиг дан а мегар дац. Уьш урс хьокхуш ца хилча, цигахь дургаш долу жижиг дан а мегар дац. Москва хуьлийла иза, я Америкехь хуьлийла, башхалла яц иза. Билгалла, цхьа ахлул китаб бу аьлла вайн билгал бовлахь, масалан, бах вай. Урс хьокхуш бу аьлла, хуьлийла уьш, масалан, Египтера ахлул китаб, хуьлийла уьш Гуьржийн махкара ахлул китаб. Вайн хезнарг ду-кх иза, цара урс хьокху аьлла хезнарш бу-кх вай, буьйцуш берш. ТӀаккха уьш балехьа, цара урс хьаькхина йолу, урс хьаькхина долу жижиг дан а мегар ду. Амма уьш боцуш бу, тахана дукхачу хьолахь и доцуш ду, цундела бусулба болчара урс хьаькхина долу жижиг дан а мегар ду, хьалал ду аьлла ду. КхидӀа долу жижигаш керист махкашкахь дан а мегар дац. Валлаху аӀлам. Можно ли с двоюродной сестрой в качестве свидетеля идти навстречу без махрама? В качестве свидетеля без махрама. И муха? Ша шича царна юьстах ваьлла, ша юьстах ваьлла, царна ваха йиш яц. ТӀаккха идти навстречу без махрама получается. В качестве свидетеля. Свидание юьгуш ву те, шен царна мича юьгуш ву те. Но иза, Аллаху аӀлам, муха дича, шича царна ша юьстах виса йиш йолуш вац саг, шича цунна бехке саг яц. Цундела динехьа цунна бехке саг яц, цундела Цуьнан царний ша виса йиш йолуш вац бусалба стаг, валлаху аӀлам. Так, адам хезаш ду баккхо. Хьан ца хӀутту боху Telegram чохь? Да, иза хӀинца хьалам летий сайн микрофон болх беш яц. Аюб, хьо хезаш вуй Telegram чохь? ХӀинца хезаш ву суна. Чу ца валора со чу? Так, бисмилла. Ар, цунна Wi-Fi ю или массо а цхьа программа, чӀогӀа цхьа тянуть еш ю сан тӀаккха. Яр хьан Wi-Fi ю баа или Telegram чохь или кхечанхьа? Муха? Суна цхьа массанхьа ю WhatsApp, Telegram шайга цхьа хала тянуть еш, цхьа тамашийна, грузить еш. А. Загруженный ю тӀехь связь. Суна ца хаьа. Так. Со хезаш ца хилахь, чу вистхила цхьаммо олур-кх аша, дӀахьедаш хилахь. YouTube чохь хаттарш дӀадоьшуш ву со. Я кху кхин хьала ца лаьтта, YouTube чу дӀаваьллера со. Так, бисмилла. Ассаламу алейкум, у меня, брат, такой вопрос. Одолжил одному деньги. Он клялся Аллахом, что отдаст. Так он не отдал. У меня вопрос, будет ли спрос в могиле? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алло. Хези? Со хезаш вуй? ХӀа, хӀинца хезаш ву. Хезаш ву, тӀала, ва алейкум ассалам. Вежарий, Wi-Fi чу валийта, кхин гӀуллакх ца вала, мобильный связь царна чу валийта. Ну, иза Telegram, значит, Telegram йогӀун тӀаккха тахана галъяла, хьан гуш долу суртехь. Telegram чу даьллачохь тера дац адам. Ара бовлуш, чу бовлуш, ара бовлуш, чу бовлуш, иштта знак шу суна хьалха хьагӀуьттуш. Так, ассаламу алейкум. Элира цо, одолжил одному деньги мусульманин, так он поклялся, что он отдаст, так и не отдал. Будет ли спрос в могиле, Аллаху аълам, ца хаьа цунна, хаттар жоп хир ду могиле именно за долг. Амма къематдийнахь хир ду цхьа шеко йоцуш. Ткъа Делан Элчано ма-аллара, алейхиссалату вассалам, бусалба саго цхьаьнгара декхар деккхина, иза дӀа юха ца дала ният долуш. Юха ца дала ният долуш, Аллах Дала иза цунна даьхни хӀаллакдийр ду аьлла. Ткъа цундела иза кхераме хӀума ду иза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дуьхьа дина хӀума ду иза, къематдийнахь цхьа шеко йоцуш, мел долу хӀуманна гӀовшаха барт-хаттам хир болуш бу. И декхарш а нехан хьакъ дуй, Аллахьан хьакъ ялла а хало хир долуш ду нехан хьакъ. ХӀунда аьлча Аллахьан хьакъ, Аллах Дала гечдина аьлча хьан тӀера долуш ду иза. Амма нехан хьакъ иза, и нах цунна къинтӀера бовллалца цунна тӀера долуш дац иза цундела. Амма цунна именно оцу декхар тӀе гӀо каш чохь цунна барт-хаттам хир буй аьлча, Аллаху аӀлам. Цунах лаьцна хууш хӀума дац. Салам алейкум. Если кто-то говорит, что такой-то, такой-то сподвижник является кафиром, уходит ли этот человек из религии? Вай динехь сец, цунна ялсаманца чӀагӀо ю аьлла сец болуш болу сахьабаша, хуьлийла уьш халифаш, хуьлийла уьш ялсаманца кхаъ баьккхина берш, хуьлийла уьш Делан Элчан хӀусамнано я, царна, масалан, уьш керист бу бохуш, царна керистнал тӀедожош волу сага иза, керист ву олу Ӏелимаш наха, цо Къуръана, сунната харц дина дера. А вуьшта, масалан, цхьа шен таъвил йолуш, цхьа хӀуманна тӀетевжина волуш, цхьа иштта хӀума хиллехьа, цунна уже дӀакхачо дезар ду, билгалдан а дезар ду, масалан, цхьа случайна тӀехула цо и бохуш далахь. Амма сахьабашна Аллаха, цуьнан элча, Дала Къуръан чохь билгалдина, уьш Аллах царна реза хилла аьлла болуш болу сахьабаша, царна такфир дара иза инзаре даккхийчарах ду. ТӀаккха иза адам ша хаа хууш, ша дуьйцург хӀун ду хууш, цо лелош хилла иза керстанал хир ду. Валлаху аӀлам. Кхузахьа навстречу боху, скорее всего, цхьаьнца йоьдуш хир ю-кх иза. ТӀаккха иза ша юьшучул муха дича гӀоле ду шен цхьаьнца саг хилар. Динехь деанарг махьрам хилар ду, масалан, встреча йоьдуш хилча. ТӀаккха, масалан, цунна и агӀо, и аьтто бацахь нагахь санна, ша ца йиса, ша йисар билггал хьарам дуй вайна хууш ду, и ша ца йисархьама, шен царний цхьаъ эцара, иза гӀоли ду, валлаху аӀлам. Я попросил человека отправить рубли домой, зафиксировав цену, бо, например, чтобы он посмотрел, сколько стоит рубль по отношению к евро в момент отправки денег, сказав ему, что я завтра отдам евро. Мегаш дуй иза баха. Хьажалахь, вайн ма-хаарий, валюта хуьйцуш хилча, сом вай хуьйцуш делахьа, и хуьйцуш хилча, иза оцу моментехь, мажлисехь, цу мажлисехь дӀадала дезаш ду и ахча. И дӀатетта йиш йолуш дац, тахана, масалан, ас евро тӀе пӀелг таӀбина со дӀадохьуьйтуш вуй, или рубль тӀе пӀелг таӀбина со дӀадохьуьйтуш вуй, суна евро хьадеана, суна хьалха хила дезаш ду. Ткъа суна евро хьа ма деанехь бен ас перевод еш яц. Я наоборот, башхалла яц иза. Ткъа кхана дӀалур ду, кхана Ӏийча дӀалур ду аьлла, аша валюта хуьйцуш а волуша, кхана Ӏийча дӀалур ду аьлла, и дан бакъо яц. ХӀунда аьлча цунаха риба хир ду. Цунаха ростовщичество хир ю, я хӀунда аьлча иза сом хьалдала, охьадала йиш йолуш ду, и цхьана меттехьа, цхьана мажлисехьа, ядан би яд делалаш ма-аллари, и монета, иза валюта хуьйцуш хилча, хуьлийла и деши дети хуьйцуш, я деши долларца хуьйцуш, я доллар евроца хуьйцуш, я евро рубльца хуьйцуш, дукхах болу Ӏеламнаха и кехат ахча деши дети царний къияс деш ду. Цундела иштта меттехьа цо ша рубль дӀадохьуьйтуш валахьа, цу меттехь курс хьажа а хьаьжна, рубль дӀадахьийта деза, евро сразу хьаэца деза. Кхана дӀалур ду, кхана йийр ю-кх цо перевод. Кхана хьа ма веанехь, евро а дахьаш хьа ма веанехь, кхана перевод йийр ю цо, цунах риба ца хилийта. Валлаху аӀлам. Так, YouTube чохь дика хезаш ву бах. Так, эфир. Так, хезаш ву бах. Ламаз муха дан деза по Корану, Аллах боху. Ламаз муха дан деза боху, тӀе хьалха хиттар моьттуш ма ву со иза. Хала дина эфире. Хала дина эфире хаттар дан боху те. Хаттар дан йиш йоцуш. Тхо шуна ваша вацара хаттарна жоп дала бахала. Цхьа кхин хӀума придумать дахьара аша тхуна. Шайга хаттар дан. ХӀун хилла техьа цунна хилла? Описать иза, вопрос хӀунда ца дала хаттар. Эфирехь я вуьшта. Хаттар ял дукха дац кхузахь йохуш. Миллион агӀо ма ю вай хаттар луш. Инстаграм чохь ю, Мосметтехь ю. ТӀаккха Хьехамаш аьлла канал тӀехь ю. Хаттарна жоп аьлча ю, вуьшта обычный хаттарш аьлла ю, бот болх беш ю, суна ца хаьа, цигахь кхин мел агӀо хила еза хаттар. Хаттар луш. Просто кхаьди ду кхуза хаттарш. Хаттарш ду, цхьа хӀума дац кху дара. Так. Кхиъна бохуш болчу кегийчу нахе дуьххьара хьалайолуш йолу маж. Муха ду ала боху ас, мегаш дац и мел нилх еллехь а дӀаяккха боху цаьрга, амма цара ла ца дугӀу боху. Ютубе звук страшно глючит боху. Делахь кху связной дан хӀума дац. Хезаш ву YouTube чохь? Дисло жима боху со ваша, хезаш ву. YouTube чохь цхьа жима помехаш ю боху. Так. ХӀинца дика хеза боху. Оха тӀе теснийра аса планшета. ГӀоли хилира тӀехь Wi-Fi яла. Wi-Fi тӀехь ца вуьсуш, Telegram лар тӀехь бал ца веш. Так, YouTube, Telegram чохь дика ца хеза боху. ХӀинца хезий? YouTube чохь гам дика бу шо. Делахь, дӀахеташ, прерывисто ю бохуш, бохуш дика чохь а связь. Масса агӀор гал иккхайера тахана. Telegram чохь, YouTube чохь, масса меттехь. Кхиъна, так, хьажалаш, ша мажах лаьцна аьлча, кхиъна вогӀуш волу жимачу стаге, масалан, и кӀеззиг йолуш йолу маж, иза дӀаяккха йиш йолуш яц. Цунна кхечу мажан юкъахь цхьа а башхалла яц. Масалан, дика тӀе яллалц олий, лезвие хьоьху цхьаболу кегийчу наха, масалан. Я цхьа, масалан, ирча ю олий, ирча ю олий, лезвие хьоькху, масалан. Я юкъ-юкъахь йолуш йолу эхь хеташ лезвие хьоькху цхьаболчара. Цунах иза цхьа а хӀума царах леладан йиш йолуш дац. Маж Дала хьал ма яллийтара иза йита езаш ю, иза хье йиш йолуш яц. ТӀаккха иза шен хан мел йолу, зама мел йолу, ша толаш дӀагӀур йолуш ю иза. Цундела мегар дац и хӀума леладан. ТӀаккха цхьана а эхь хета оьшуш дац, Дала иштта вай кхоьллина ду. Мел верг а иштта Дала кхоьллина ву, цундела цхьаволчарна маж йолушехь дика хьал йолу, цхьаволчарна жим-жим йолуш йолу, цхьаволчарна юкъ-юкъахь йоцуш йолу, цундела иза цхьа а эхь долуш хӀума дац. И дӀаяккхар ду доккха эхь. И дӀаяшар доккха эхь ду. Керистах тарвалар ду иза, зудчох тарвалар ду иза. Иза доккха эхь ду. Цундела и нахана юкъахь ца кхетамаш, нийса боцу кхетамаш балехь а цара уьш тидаме ца луьйтуш, тергал ца деш Ӏад Ӏа деза. ХӀунда аьлча Дала шена тӀедиллина долу амар хьалха даккха дезаш ду вай. ТӀаккха Аллахьна Ӏаса а волуш, кхечарна муьтӀахь хила йиш йолуш вац вай. Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела маж Ӏадита езаш ю. Иза кӀеззиг елахь, дукха елахь, дуьххьара йолуш елахь, тӀаьххьара йолуш елахь, иза ша ма-ярра Ӏадита езаш ю, хье ца еш. Валлаху аӀлам. Тамам. Алиф, лам, мим. Есть расшифровка бой. Почему за 1400 лет никто не рассказывал его значение, ба то, что мы не должны знать, нам бы навряд ли не спаслали Бог. Алиф, лам, мим, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цуьнгара цхьа маьӀнаш дохуш, я цунна цхьа тафсираш деш деана хӀума, дина хӀума а дац, я сахьабаш цуьнга иза хийтина а дац. ТӀаккха цунна цхьаболу салафша тафсир дан гӀиртина цхьацца маьӀнаш царна, амма герга дерг цунах долуш долу Ӏилма Делехь ду аьлла дитар ду. ТӀаккха алиф, лам, мим, и ша Ӏарбу маттахь хилар, и Ӏарбу мотт подчеркивать дар. ТӀаккха и цунна, и оцу Ӏарбу маттан ниӀмат дукхачу хьолахьа, и элпаш дийцинчул тӀаьхьа Дала Къуръан чу хьахош дерг, и Къуръан Ӏарбу маттахь хилар, тӀаккха иза Делера хилар, иза Дала охьадоссийна хилар, иза беркате хилар дуьйцуш деана ду, и элпаш деанчул тӀаьхьа долуш долу аяташ, масалан. Цундела Ибн Ӏаббаса ма-аллара, Дала Къуръан чохь доссийна аяташ, Дала Къуръан чохь доссийна долу аяташ массо а дӀадешча, массо а сагана кхеташ дерш ду, дӀадешча Ӏеламчу нахана бен ца кхеташ дерш ду, дӀадешча Ӏеламчу нахана цуьнан маьӀна даккха ца хууш, АллахӀ Дала цунна къайле билгал ца йинарш ду. Ткъа цундела и аяташ тайп-тайпана ду, цхьана магӀарехь дац и аяташ. Ткъа цундела, то есть цхьадерш мухькаматаш ду, цхьадерш муташабихьаташ ду, масала, мухькаматаш билгал цхьа маьӀна бен доцуш ду, цхьадерш муташабихьаташ ду, масалан, шина тайпана маьӀна даккха йиш йолуш. Я и маьӀна нисдан, цунна бахьана довза дезаш, масалан, и мичахь дуьрсина ду, муха дуьрсина ду, я, масалан, сецца ду, я сецца дац. Ткъа цундела и аяташ цхьана магӀарехь дац уьш. Ткъа цундела церан тафсир, Аллаху аӀлам, дукхахболу сахьабаша, дукхахболу тафсир Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламчу наха цунна Ӏилма Деле дӀадуьллуш ду. Вы, объясни, пожалуйста, что такое. Объясни такое, что такое Хафс и Варш боху. Уьш Къуръан некъаш ду. Къуръан некъаш ду, вайн ма-хаъара Къуръана, «أنزل القرآن على سبعة أحرف», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръанна ворхӀ маттахь охьадоссийна шена аьлла. ВорхӀ хьарфанца охьадоссийна шена аьлла. И Ӏеламчу нахана юкъахь боккха къовсам бу, и цо дуьйцуш долу ворхӀ хьарфа, ворхӀ мотт бу, я ворхӀ диалект ю, я ворхӀ агӀо ю, я ворхӀ тайпа ду аьлла, иштта Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бу. Муха а дийцча, и Къуръанна оцу ворхӀ хьарпана тӀехь охьадуьрсина ду. И ворхӀ хьарп боху, масалан, иза тахана сецца лаьтташ дерг дуй, сецца лаьтташ дерг, и агӀонаш йолуш ю, тахана а йолуш ю и агӀонаш. Хьалха Делан Элчан заманехь уьш дӀаязйина тептарш тӀехь хилла Делан Элчан сахьабашкахь. ТӀаккха царна юкъахь йолуш йолу жима башхалонаш тӀехула, и цу юкъахь йолуш йолу оцу чтениш эр ду-кх вай цунах. Оцу агӀонаш юкъахь йолуш йолу жима башхалонаш тӀехула Ӏусманца, радияллаху Ӏанху, уьш мел дерш дӀа а дахийтина, дага а дайтина, цхьана маттехь, къурайши маттехь сацийна ду Къуръан. Къуръанна къурайши маттехь сацийна ду. ТӀаккха вайн ма-хаъара Ӏарбошна юкъахь вай, вайн цу суьрк бен доцушехь, вайна юкъахь йолуш йолу диалекташ Ӏарбу маттахь мухӀле ю уьш. ТӀаккха и элп озар тӀехь хуьлийла иза, хӀамзат сацар тӀехь я йожар тӀехь хуьлийла иза, тайп-тайпана меттанаш ду Ӏарбу маттахь. То есть диалект ю-кх. То есть диалекташкахь и тайп-тайпана оцу чтениш юкъахь, и диалекташ санна дешна ду уьш. ТӀаккха, то есть басрийский Ӏеламчу диалект ю, Шамера Ӏеламчу диалект ю, Мединат охӀлу диалект ю, Меккерчера диалект ю, Куферчера диалект ю. ТӀаккха уьш, то есть и сецарш ду-кх уьш, иттех чтени ю сеццаг. Иза мутаватир йолуш, иттех чтени ю сеццаг, мутаватир йоцуш ю. Иза цхьа тайп-тайпана Къуръан дац иза. Иза просто диалект санна хӀума ду иза. ТӀаккха, то есть дешарехь и агӀо, масалан, элп озадар тӀехь хуьлийла иза. Иза маьӀнаш хуьйцуш наггахь бен, цхьа жимма маьӀна хуьйцуш бен меттиг ца йолу оцу чтениш юкъахь. ТӀаккха и Хьафса а, Куфи чтенех цхьа агӀо ю, цхьа некъ бу иза. ШуӀбати, Хьафси шин некъ царна хьаеана ю, масалан, и Куфера еана йолу и цхьа агӀо. ТӀаккха важа, масалан, Варша, иза уже Мединат охӀлу чтени ю. Варш. ТӀаккха иза цу юкъахь йолуш йолу башхалонаш, яккхий башхалонаш яц вайн ма-хаъара. Амма иза сецца ду-кх иза. Уьш иттех ю уьш, цхьаъ яц уьш. ТӀаккха иза цхьаболчарна тӀаккха кхин Къуръан ду моьтту иза, кхин Къуръан дац иза. ТӀаккха хазарехь, масалан, муха хир дара вай нохчашна юкъахь цхьа бийцарехь, мотт бийцарехь, цхьаболчо кӀоргера буьйцу иза, цхьаболчо кӀеда буьйцу иза, ломарчара кхин шога буьйцу иза. Иштта муха хир дара? Цуьнца цхьа уггар гӀоли масал далийча, и масал ду-кх оцу Къуръан чтениш юкъахь йолуш йолу башхало юй. ТӀаккха, масалан, и озадар хьокъехь, масалан, «ваддухьа» олу, масалан, дукхахболчара. И Куфера Ӏеламчу наха, масалан, «ваддухье» олу. ТӀаккха и цу юкъахь цхьа э тоьхна санна жима хийцало иза, кхин йоккха башхалла а яц цигахь. МаьӀна тӀехь цига цхьа а башхалла а яц. Иштта агӀонаш ю-кх уьш Къуръан дешаран, агӀонаш ю уьш, и сийлахь волчу АллахӀ Дала вахьдорсийна долу Къуръан. ХӀун хьикмат ду аьлча, и хӀунда ду, хӀун дан оьшуш дара иза аьлча, Ӏелимнаха олу, иза сийлахь волчу АллахӀ Дала шегара хилар билгало ю иза цхьаъ далехь. ШолгӀа далехьа Делан Элчан муӀжизат хилла а ю иза. МуӀжизат боху, чудо боху ду-кх иза. Делан Элча, масала, хьан тӀе вогӀу, цхьа гӀогара ломара цхьа хьайнех хьан вогӀу-кх, я, масала, я гӀалгӀи санна мотт буьйцург хьан вогӀу-кх Нохчийчу. Масала боху, масал далош ву шуна со. И хьан тӀе веана волу сагица Делан Элчано цунна маттахь Ӏадоьшу-кх и Къуръан. И Дала вахью а деш, масала, хьайнех Куфера веана цхьа хьайнех ву, масала. И Делан Элчано иза хьан ма веанехьа, цунна дӀадоьшуш долу Къуръан, цунна даӀват дечу хенахь, цунна маттахь доьшу-кх иза. А важа инзар волу, цец волу иза, хӀунда аьлча цунна хаьа Делан Элчан мотт къурайшийн мотт буй хаьа цунна. И цунна мотт боций хаьа цунна, и цунна хаа йиш йоцу боций хаьа цунна. Царна юкъахь кхиъна воций хаьа цунна. Амма сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу Ӏарбошна и дополнительно эр ду вай цунах, и ша Къуръанна, Къуръан уггар чӀогӀа муӀжизат, уггар чӀогӀа чудо, иза и цунна Ӏарбу мотт, и Ӏарбу маттахь хилар, и мотт чӀогӀа цу юкъахь лелийна хилар. ТӀаккха цу хенахьа Ӏарбошна юкъахь даьржина хилла-кх и Ӏарбу маттаца къамел деш, стихотворном виде къамел деш. ТӀаккха и чӀогӀа карчош и мотт шайна юкъахь дозаллаш деш хилла цара. И АллахӀ Дала оцу хӀуманна царна дорсийна ду Къуръан. И тӀе уьш мел верг цецвоккхуш хилла-кх цо. Иштта, хьан тӀе вогӀу вогӀучун царна цунна маттахь Къуръан доьшуш, цунна диалектаца Къуръан доьшуш, иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа билгалонех билгало хилла ю. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ХӀун деш бу шу, Рузия? Делахь, дац хӀума деш, алхьамдулиллахӀ, маршалла. Делера салам, маршалла. Муха ду шу, могуш-маьрша? Делан къинхетам бу, алхьамдулиллахӀ, баракаллаху фик, Дала дика леладо. Дела Ӏалаш дойла. Салам, со вахташ вари, АллахӀа и суннат ду бохуш ду, и олуш дац цунна, и цхьа жима хьаделла, и боху ду. АллахӀа и суннат ду боху, АллахӀ Дала кху дуьнен тӀехь лелош долу, дукхачу хьолахь долуш долу низамаш дуй, масалан, хӀинца цхьа зуламхо, я, масалан, я правила эр дуй вай цунах. Вот АллахӀ Дала вай дуьнен тӀехь лелаш долу хӀума юха-юха хуьлуш долу хӀума дац, юха-юха хуьлуш долу хӀума АллахӀ Дала шен халкъана юкъахь латтош долу хӀумах Ӏеламнаха суннат олу цунах, АллахӀа суннат олу цунах. ТӀаккха иза, масалан, зуламхочох жоп эцар, я сов тӀех ваьлла волу хилла волу тӀагӀут, масалан, хӀаллаквар. ТӀаккха я, масалан, цхьа чӀогӀа Ӏаьсна даьлла долу адам, масалан, дӀаэцар. Иштта Дала низам эр дуй вай цунах, юха-юха хуьлуш долу хӀума, АллахӀа Ӏадат, АллахӀ Дала Ӏадат хӀоттийна кху дуьнен тӀехь лелийча долу хӀуманах Ӏеламнаха суннат олу. Ниже щиколоток йоцуш йолу, ниже щиколоток йолуш йолу хеч куралла лелош ца хилча, лело мега боху. Ӏеламнаха иза цхьадолу хьадисаш, и куралла хьахина а йоцуша деана ду олий, мутлакъ хьадисаш деана ду олий, масала, «ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار» аьлла ду хьадисехь санна деана дерг, хечел оцу даьӀаркел лаха вахьъелларг ю, и щиколоткел лаха вахьъелларг, иза ша меллиг жоьжахати чохь хир ю аьлла Делан Элчано аьлла ду хьадисаш, цхьацца деана долу хьадисаш, и юкъахь куралла ца хьахош, и хуяла аьлла деана, цхьайолчохь кибрия аьлла деана, и дешнаш деана а доцуш, то есть куралла хьахийна а йоцуш деана долу хьадисаш тӀе а товжий Ӏеламнаха олу, иза кураллан хилча даккхийчарах кхин а чӀогӀа хир ду иза, тӀаккха кураллан яцахь а лело мегар дац иза олу. ТӀаккха и, масалан, и цхьа наггахь вахьйоьдуш хьалауш хилара, и ша ду, масалан, тӀехйолий хьалауш хилар ма Абу Бакари, радияллаху анху, хьадисехь да ма дарри. Амма ша ослунгахьа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма лелае аьлла-кх иза, ма лелае, то есть оцу даьӀаркал вахьйолуш йолу духар вайна леладан магийна дац, валлаху аӀлам. Амма кураллах долчул а кӀезгом хир ду иза цхьа шеко йоцуш. Ассаламу алейкум. Нахана юкъахь боьрш нах хуьлийла ламаз деш, Зудчо шен хила ма-деза духар долуш, шуьйра хӀумма а дуй. Майрачо дика ца хеташ, как мусафир дан деза аьлла, мнение тӀеяьккхича, зуда боьрша нахана хьалха ца. Короче, хаттар дӀа чекх ца дели хьан. Мелла а сформулировать дина юхадайташ дикар дара. Ассаламу алейкум, сан ваша. Жимош дуьйна дӀа маж дӀаяккха олий, дӀаяккхар ас, дас олий, нанас, нана вашо олий, дӀаяккхар ас, йоккха, мо бац ву, йоккха охьаяьлча жим е олий, хӀу кӀадо ю суна тӀехь? Я хӀу ала дезара ас сайн дега, я ладогӀар гӀоле дара суна боху. Маж дӀаяккхар тӀехь вай хӀинца дийцира иза, маж дӀаяккхар тӀехь цхьаьнгге а хьо аьлларг дан йиш йолуш вацара. Аьлларг дан йиш йолуш вац. Ткъа маж дӀаяккха йиш йолуш яц. Маж дӀаяккха йиш йолуш яц, дас аьллехь, нанас аьллехь, вашас аьллехь, хьаъ аьллехь кху дуьнен тӀехь. АллахӀ Дала, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, амар дина, тӀедиллина долуш долу сунната, иза духадан йиш йолуш дац. ТӀаккха иза вай динах дакъа ду иза. Вай динах дакъа ду иза. ТӀаккха боьрша саго лело езаш ю иза, боьрша сагана йолуш ю иза, АллахӀ Дала шен хьикматца йолуьйтуш ю иза. ТӀаккха иза лело езаш ю. Цундела ахь цигахь цаьрга ала дезаш дерг, суна АллахӀ Дала амар дина, и лелае аьлла, аса лела ца йича ца волу ала дезаш вара хьо хьайн дега а, ненга а, муьлххачуьнга а. Валлаху аӀлам. Так, можете объяснить, какие грехи относятся к малым, бо, а какие к большим, бо, с точки зрения религии? Хьажалахь, ша ослунгахь къа дуй, и къа АллахӀ Дала цхьа билгал вахьдорсина, билгал цунах цхьа Ӏазап хир ду, я цхьа неӀалт хир ду, я Делан Элчано ша цунах цӀена ву, и динчунах цӀена ву, я АллахӀ Дала дӀахьожур вац цуьнга, я АллахӀ Дала, Делан оьгӀазло кӀелахь ву иза, Делан къинхетамах генаваьлла иза, шен умматах вац иза, аьлла долу дешнаш дуй, цхьа шога дешнаш дуй, цхьана къан билгал хьокъехьа, цхьа шога дешнаш деанехьа, цунна Ӏазап дуьйча, неӀалт дуьйча, иштта долу хӀуманаш дуьйча, цхьа билгал хӀума деанехьа, цунах доккха къа олу Ӏелимаш наха. Цунах доккха къа олу. Со шен умматах вац шуна. Со цунах цӀена ву шуна. И жоьжахати чохь хир ву шуна. АллахӀ Дала цуьнга дӀахьожур вац шуна. Муьлхха а иштта деана долу хьадисаш дуй, цхьа къинош дуьйцуш, царах даккхий къинош олу. И доцуш деана долу къинош дуй, муьлхха къа иза делахь, и доцуш деана долу къа, Дала цхьа билгал, Ӏазап билгал дина доцуш долу деана долу къа, цунаха къа олу, то есть доккха къа ца олу цунах. И доккха къа хила, и АллахӀ Дала цхьа билгал дан дезаш ду иза. Валлаху аӀлам. Гу доцца аьлча. Борода укорачивать ян мегаш ду. Укорачивать ян мегаш дац борода. Борода укорачивать ян мегаш дац. ТӀаккха иза мажа Ӏадита еза Делан Элчано ма-аллара, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисашкахьа, Делан Элчано: «وفروا اللحى، أوفوا اللحى، أرخوا اللحى». ТӀаккха и дешнаш деана мажа хьокъехь. То есть дӀахеца, ма хьийе, вахьхеца. Иза иштта деана ду Делан Элчан хьадис. Цхьанна меттехь цо дӀахада мегар дӀахадина ду, я цо дӀаэцна, мажа тӀера дӀаэцна, цхьанна меттехь цхьа хӀума деана дац Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела и дӀаяшарел кӀедогӀум хир ду иза, амма и мажа дӀахеца йиш ю. Мажа дӀахеца йиш ю. Так. Так, ограничение уж кхехь ца язло боху, совсем подробности язгӀуьйтинера со, доцца аьлча, боьрша нахана хьалха аренан зудчо ламаз муха дан деза? Вот и ду-кх нормально хаттар. Ша ламаз ца дича йиш йоцуш, муха дича ламаз ца дича йиш яц зудчунна аренца, масала, арахь хуьлахьа, юьстах яьлла, царна хьалхара дӀа а яьлла, мо цунна цхьа билггал бӀаьрг гӀучче дӀаяьлла. Я, масалан, цунна тӀехьа, цунна цӀийнда цунна тӀехьа дӀагӀуьттина, и ламаз дина яллалц собар деш лаьттар ву иза, я юьстах яьлла ламаз дийр ду цо. Амма ламаз хан тӀекхаьчча, цунна кхин ламаз дан меттиг яцахь, ламаз дан деза цо юьстах яьлла. Амма дӀахьулъелла иза хилчхьана, и ламаз дан йиш йолуш ю миччахьа, валлаху аӀлам. Вуьшта, масалан, цо хаттарехь элира-кх, ламаз тӀе озаде аьлла, вроде бы цӀийндас. Масалан, иштта меттехь нахана юкъахь ламаз ца дан, ша мусафир елахь муххале а ламаз тӀе озадан цунна йиш йолуш ю иза. Шен цӀийндас де аьлларг дичхьана яьлла. Истихарат ламаз. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хеш вон, ахи. Истихарат ламаз ял хаттар дӀадоьшуш вара со. Истихарат ламаз сужудехь дан деза я после намаза дан деза? Ша истихарата ламаз, ши ракаӀат ламаз ду, истихарат дуӀа ду, истихарат дуӀа ду, Аллахьца дагавалар ду иза. Хайр дехар ду иза, Аллахьигара хайр дика дехар ду иза, истихарат боху. Дословно перевод дича, Аллахьигара дика дехар ду иза. ТӀаккха иза дуӀа ду, и дуӀа ахьа цу ламазехь дойла иза, амма Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьахдинарг, и, масалан, ша цхьа хӀуманна дагавала лууш хилча, Аллахьца дагавала лууш хилча, ши ракаӀат суннат ламаз дина, цул тӀаьхьа дойла цо иза аьлла. ТӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, я аттахьият дешначул тӀаьхьа дойла цо иза, я сужудехь дойла цо иза, я салам делла, вахьа хиъна, эцу меттехь дойла цо иза, цигахь галдаьлла хӀума дац. Ша цигахь лиънарг, и дуӀа далале, цул хьалха ламаз корта тохар ду, тӀаккха цу, то есть иза ниет дина ламаз корта тохар ду, цул тӀаьхьа шен дуӀа дийр ду цо, цо миччахь дахь, валлаху аӀлам. Можно ли так, хаттар ло, ахи? Алхьамдулиллах, декъана там буду цигахь шулар дуй. Даракъ, йо, пачхьалкхашка йоккха машен болх беш волчун военный груз дӀасаяхьар, муьлхха елахьар, хӀукмат тудо. Военный груз дӀасадекхо йиш яц цунна военный компани юкъахь, например, шен перевозка еш, но наггахь цунна и нисъяларх, цунна керахь хӀума а доцуш, цунна дан хӀума дац, муха дийча. Вай ша цхьа логистика юкъахь и болх беш валехьа, наггахь цунна иза нисъяларх, цо хьукум хуьйцуш дац, оцу белхан хьукум хуьйцуш дац цо. То есть непосредственно военный перевозкаш иза еш ца хилчхьана дуй, цигахь галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Шен отказаться дан йиш елахь, отказаться дан деза цхьа шеко йоцуш. Масалан, шен цхьа харжам болуш цигахь хӀума далехьа, отказаться дан деза. Имеется в виду, и груз дӀаяхьар, ца яхьар, и тӀелацар, ца лацар заказ юй. Аллах реза ма хила, баракаллаху фик. Можно ли дружить и любить кафиров, бо, из-за мирского, бо, или из-за того, что они твои родственники, бо, доккха керстанал хир дац иза? Ша дин тӀехула керста нах безар иза доккха керстанал хир ду. ТӀаккха уьш, масалан, хьайн да-нана дара аьлла, масалан, уьш хьуна ша кийрахь Дала чудиллина болу безам олу цунах, не церан дин тӀехула, а именно Аллах Дала уьш хьуна, хьан дай-наний уьш хилар, дукха деза хьуна, лаахь ца лаахь дукха деза, хьан бера дукха деза хьуна, хьан дай-нана дукха деза хьуна. ТӀаккха и Дала чубиллина болу безам бу, естественно, безам бу-кх иза. Дала массо а адаман чубуллуш болу. И безам хиларх цигахь цхьа а галдаьлла новкъа хӀума дац. Муххале а, «وصاحبهما في الدنيا معروفا» аьлла-кх Дала Къуръан чохь, хьайга ширк де бохуш уьш балехь а, царна муьтӀахь ма хилалахь, «وصاحبهما في الدنيا معروفا». Дуьненан хьокъехь долуш долу хӀуманна тӀехь цушний царна дика хилалахь аьлла. Цундела, то есть, цара аьлларг дар, цаьрца дика хилар, уьш, масалан, и Дала хьан чубиллина болу безам хьоьгахь хилар, цхьа а галдаьлла хӀума дац, родственникаш хуьлийла уьш, я кхиберш хуьлийла уьш. Амма дин тӀехула уьш безар дуй, иза мегаш дац, иза хьарам ду, иза керстанал хир ду, масалан, дин тӀехула уьш хьуна дукха безаш хилахь, церан дин тӀехула. ТӀаккха церан дин тӀехула уьш муххале а хьуна ца беза безаш бу. Церан дин тӀехула цаьргахь долуш долу керстанал дуй, цунна тӀехула ца безам хуьлу хьан, дуьненан хьокъехь долуш долу хӀума, масалан, лола хала хуьлийла иза, я да-нана долуш гергарло хуьлийла иза, и хӀума дӀалеладо ахь, то есть юкъаметтиг дӀалелайо ахь, бирр олу цунах, то есть гӀиллакх, оьздангалла дӀалелайо ахь, амма именно даг чохь цаьрца церан дин тӀехула ца безам хила беза. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Каким ты видишь идеальное шариатское государство в будущем в Чечне? Можно ли будет там иметь рабов, бах? Если нет, будет ли это полноценным шариатом, бах? Ну, лайшах гӀуьртина ма дац, шариат хилар, ца хилар, лайшах гӀуьртина ма дац. Лайш цигахь бац-кх, масалан, дуьнен тӀехь бац-кх лайш, масалан. И дац-кх и низам кху дуьнен тӀехь. Уьш обязательно хила беза, уьш ца хилча шариатский пачхьалкх ца хуьлу боху ма дац иза. ТӀаккха и лайш тӀехь мел йолу вай проблема лайш тӀе дӀа а гӀуьттина, и лайш ца хилахь, и шариатский ца хуьлуш, и лайш хуьлахь, и шариатский хуьлуш ма яц и пачхьалкх. Абсолютно цунах цхьа а чот йолуш хӀума дац цигахь. Ткъа цундела вай коьртаниг хӀун ду? Делан низам дӀахӀоттар ду. Коьртаниг Делан низам вайн юкъахь хилар ду. Коьртаниг вай АллахӀа, Делан Элчано бохучун царна Ӏийр ду. Ткъа вайга лелалаш дерг дӀалеладичхьана, вай, масала, вайга лелалаш долу хӀума вай дӀалеладичхьана девлла ду. Амма Делан низам коьртаниг иза ду. Делан низам вай вайн юкъахь дӀахӀоттар дуй. А вуьшта хьо лайшкаца хьо сагатдала велахь, Европе вахчахьана, кхин царна дӀахьа хьийза ца оьшуш дац хьуна. Оха дуьнен тӀехь лелаш болу мигрантийн низам, лайн низам ду хьуна, тӀаккха лайна сагатдала велахь боху вай. ТӀаккха оцу метте хӀун олу цунах ала, оха Ӏедалш гӀиттош долу адам дуй, халчий гӀиттош долу адам. 2000 евро зарплата хӀоттой, цаьргара 1000, 5000 евро, цаьргара хьа а доккхуш налогаш царна, иза лайла ду хьуна, хьо лайла газвалахь. ТӀаккха, масалан, до ара чу баркош болу, до, масалан, Азияра кхечанхьара пачхьалкхаша вызывать беш, хьабаркош болу белгалой эр ду-кх вай цунах. Иза лайла ду хьуна, масалан, индуш хуьлийла уьш, кхиберш хуьлийла уьш, масалан, бангалш хуьлийла уьш, пакистанцаш хуьлийла уьш. Уьш вызывать беш, лайш санна баца а беш, цхьа а право а йоцуш, цхьа а церан муха хьакъ доцуш, даже кхечанхьа ца дуьйцу, а даже цхьайолу Ӏарбо пачхьалкхашкахь и хьан тӀебогӀуш болу мигранташ эр дуй вай цунах, мигранташ, рабочий сила юй, чёрный рабочий сила юй, иза уьш чисто лайш санна лелабо-кх цара. Лайш санна хета а хета царна, уьш лай санна лелабо цара. Иза Россияхь ду, Европехь ду, массо меттехь ду. Арара догӀу дешёвый рабочий сила хьаяьлла олу, хьаяьлла, лайла хуже лелабо-кх уьш. Вай динехь лай иштта лелош бац. Цундела иштта долу хӀуманна вай проблема хир яц, са ма гатте. Канал де чу муха вала ала боху, ца бо вежарий. Иза Фатхьига хатта деза. Так, со чу валла, шу канал тӀера. Иза цхьаболчеран и кнопка галъяьллачух тера ду Android тӀехь болчеран. Хьагуш долу суртахь. И иштта дехьа канал чохь урок кечу хенахь, и канал тӀера чу ца бовлуш, положение хиллера. Иза цхьаболчеран замкнуть ца динийта бохуш, хӀун со цо. Оцу кнопко. Канал тӀера чу волуш юй. Ассаламу алейкум, баракаллаху фик. Так, бисмиллахир-рахманир-рахим. Так, иза хеттира вай. Хьажал шича. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хеш ду адам. Со хезаш вац, ца хаса. Бусалба динан агентура хеш ву. Цунах лаьцна Ӏилма Ӏамадан мегаш дуй? Сенах лаьцна бара Ӏилма Ӏамадан мегаш дуй? Агентура, разведка, цунах лаьцна. Ва дӀахьедеш хазам ца хеза. Массарна вуй те дӀахьедеш, суна дӀахьедеш ву те? Со хӀинца хеза? Муха хеза? ХӀинца хеза. Агентура, разведка олуш Ӏилма дуй, иштта Ӏилма бусалба нахана пайдена. ХӀинца хеза суна, агентура, разведка олуш хеза суна хӀинца. Ӏилма Ӏамадар. Бусалба нахана пайда дуй а. Со вуй те шуна дӀахьедеш? Ӏилма Ӏамадан мегар. Аюб бей Фатхьи. О, вац дӀахьедеш, важа ву. Ага, всё, тамам. Кхеттон. Ша и разведка Ӏамер, агентура Ӏамер, Цунах ша, в общем, Ӏилмангахь-м цхьа галдаьлла хӀума ма дац иза. Мичахь Ӏамор ду иза, вот, и ду вопрос. Цхьана эскар юкъе вахана Ӏамадан йиш яц хьан иза, то есть керист эскар юкъе вахана Ӏамадан йиш яц хьан иза. Вуьшта цхьа, масалан, и Ӏилма дӀахьоьхуш цхьа институт тайпа, я школа тайпа, я, масалан, цхьа курс тайпа, цхьа хӀума далехьа, цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Салам алейкум. Канал чухула. ХӀа. Канал чухула. И муха до ца хаьа, иштта хаттар бу, и ала йиш яла. ДӀо лакхахь, с левой стороны, эру агӀор лакхахь экран тӀе И болх. Так, канал цӀарах чувалар болх бан я? Так, кху чохь цхьа админ вуй? Вац. Хьоьгахь яра и видео канал тӀе чу ма ву дӀадуьйчург. Кху чохь хезаш валахь, дӀо лакхара кхо точка тӀе а таӀабай цу тӀехь. ХӀу, показать меня, лаьзина ду-кх цига, показать меня, цига хьайн канал выбрать до-кх. Но до этого хьайн канал создать ян еза. Чу публичный канал создать ян еза, чтобы иза оцу списка юкъа гур йолуш. Публичный канал создать ян, любой цхьа шаблон башхалла яц, цхьа любой картинка хӀоттой. Чу волу-кх. Сабар делаш, ас хӀинца канал чу кхоссичун иза. Так. И дӀаделира. Так, бисмилла. Так, можно ли так? Иза элир вай, иза элир вай. Баркалла, Дела реза. Алла реза массарна хила, баракаллаху фик. Так. Так. Шен юьртахь или дегӀан юьртахь хилча мусафир санна дан мегаш хуьлу и ламаз боху. Если и ца дайта бахьана, декъа боьрш стагана дӀагардалахь, цу цӀийнан дена. Хьо хьайн юьртахь хилча, хьо хьайн юьртахь хилча, хьо мусафир ма ца хуьлий? Мусафир ца хуьлу, ткъа цундела ламазаш дац даш дан йиш яц. Ламаз цхьа бахьана хилча, ламаз бахьана, ламаз дан йиш йоцуш, я, масалан, бедар боьха йолуш, я пробка юкъахь висина, цхьа иштта хӀума хилча, ламаз тӀетӀаоза йиш йолуш дуй хаьа вайна. Ламаз тӀетӀаоза йиш йолуш ду делкъа малхбузарний, маьркӀаж пхьуьйранний. Иза хьо мусафир вацахь а тӀетӀаоза йиш йолуш ду, дац а ца деш. Иза долуш ду вай. Иза муьлххачу хенахь дан йиш йолуш ду, массо а дийнахь ца лелийчхьана, муьлххачу хенахь хьашт долчу хенахь дан йиш йолуш ду иза. Амма мусафир санна хир вац хьо дегӀан юьртахь вара аьлла. То есть хьо мусафир хуьлучу меттехь хьо вацахь нагахь санна. То есть мусафир хила там болчу меттиг иза яцахь, то есть хьайн цӀера генахь йолуш. Так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, хаттар дар. Ага. Суннат ламаз охьахиъна дан мегар дуй, масалан, хьалагӀаьттина далал, кхало хӀуллакх. Мегар ду, баракаллаху фик, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Суннат ламазаш гӀеттина, охьахиъна, охьавижина дан йиш йолуш ду вай. ТӀаккха Делан Элчано ма-аллара, алейхиссалату вассалам, хиъна вехачун ах ял хир ю, вижина Ӏиллачунна эхал ах ял хир ю. Иза суннат ламаз хьокъехь деана ду иза. Суннат ламаза, фарз ламаз ялла, цунна бехкамаш мелла кӀеда бу. Ткъа цундела иза охьахиъна, масалан, даже агӀор ваьлла дан йиш йолуш ду суннат ламаз дуй. Бахьана дацахь а, бахьана дацахь а. Бахьана далехь муххале а, масалан, букъ лозуш ву хьо, я ког лозуш ву хьо, я цхьа, масалан, чов ю хьан дегӀа тӀехь, иштта меттехь охьахиъна дина дерг хьуна цунна кхоччуш ял хир ю. Амма бахьана доцуш дуьйцуш дерг ду вай, цунна ял кӀезгох хир ю, бахьана доцуш охьахиъна дина дерг дуй. Валлаху аӀлам. Вуьшта дан йиш йолуш ду. А фарз ламаза иза уже цунна бехкам чӀогӀа бу, иза хьо гӀатталаш волуша вахийна дан йиш йолуш дац. Ассаламу алейкум, хаттар дийр дара ас. Шин йишан, кхаа йишан юкъехь дех а, ненах а йисан йолу керта а, цӀено а, царна юкъахь хенахь, церан девеши кӀант, кӀентий, кӀант, кӀентий юкъа богӀе боху, кӀент, кӀентий, кӀант, кӀентий. Наоборот, язна ма кӀент, кӀентий аьлла шух. Так, хьажалахь. Цигахь йиснарг малера шин йишан, кхаа йишан юкъахь. Шин йишан, кхаа йишан аьлла ду кхузахь. Дех, ненах йисан йолу керта, цӀено а царна юкъахь. Церан девеши кӀант. Девеши кӀант цхьана агӀор юкъе ца вогӀу цу юкъе, ирс юкъе. Хьажалахь, керта юькъучу хенахьа, цуьнан бераш дийна делахьа, цуьнан бераш, велла волчу стеган бераш дийна делахь, хуьлийла йоӀарий, кӀентий, церан генара гергарна юкъера арабовлу. Единственное, цигахь дерг хӀун хир ду? Деваша кӀанта, масалан, цунна кхо йоӀ йисна, кхин цхьа а да вац-кх цунна. Оцу кхаа йоӀ ву, оцу кхаа йоӀ ву, ши дакъа дӀахьош ду, кхаа дакъах ши дакъа дӀахьош ду. Масалан, 66% дӀахьош ю цара. ТӀаккха и диснарг, оцу кхин цхьа а цунна гергара стаг вацахь бохург ду шуна. Я зуда яц цунна, я кӀант вац цунна, я кӀент кӀант вац цунна, тӀаккха я да вац цунна, иштта меттехь цунна и кхо йоӀий, допустить до-кх вай, хаттар тӀехь ма-дарра, и кхо йоӀий девешин кӀантий ву-кх цунна висан. Оцу кхаа йоӀ ву 66% дӀахьур ю, оцу кхаа йоӀ ву 66% дӀахьур ю, оцу девешин кӀанто 33% дӀахьур ю. То есть тӀехь диснарг дуй. То есть дохучарна дакъош декъа а декъана, бух диснарг девешин кӀанто дӀахьур ду. Девешин кӀантел йистехьа, цӀийнах боьрша стаг цигахь висина вацахь, нагахь санна. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Абу Халид, хӀума синкъоме дарх сон. ХӀинца Палестина Мехди, иза Мехди веанчу хенахь 200 эзар тӀемало хир ву боху цунна иза бух болуш далахь. ТӀаккха и 200 эзар хӀокху дуьнен тӀехь дуккха бусалба нах болуш, и 200 эзар бен бусалба воцуш хир ду цу хенахь. Делахь, ахи, баракаллаху фик. Суна бакъдерг аьлча, именно 200 эзар бен хир вац аьлла, цунна билггал суна ца девза, суна хууш. То есть Мехди эскар цунна цхьа мо барам бусчу хьадисаш суна ца девза, Аллаху аӀлам. Вуьшта, мо олу цунах ала, цхьа билггал цу хьокъехь деана, Аллаху аӀлам. Талла деза кхин хӀума, Аюб, хьуна девзий цунах, Фатхьи? Мехди эскарх лаьцна хӀума девзий шуна? Доктор, ну, муцаре эшар тӀе ца хьалха. Шуна хеза хашар ца тӀе децар цо. Это серьёзно далил ду, а далош дакинца. Сон ца хеза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, баракаллаху фик. Иза цхьа хьадис дар, 200 эзар долу эскар, церан численность бахьана долуш вешар бац аьлла дуй? Ду, хӀа, لن يغلب 12 ألفا من كثرة، من قلة аьлла. Хьадис долуш ду. 12 эзар долуш долу бусулба эскар эшор ма дац, кӀезгалла аьлла. Кхин цхьа хаттар дара сан, масалан, да-нанан Ӏеса хила мегаш дац, делахь хӀинца цхьа хьал дарх. Шен ненга ша жима волуш дуьйна, доьзалхо вуй цунна, ша иштта ваха кхоьссина, дӀаяхана лаьлла, цул тӀаьхьа шен дена Ӏеса хилла, тӀаккха цундела цунна вист ца хуьлуш, шен цхьа а яц бохуш, цхьа иштта дуьхьал валар, масалан, шен нанан муха ду, йиш йолуш хӀума дуй, Масалан, шен дена чӀогӀа когаш дисна цо бохам бина бохуш иштта тӀаккха. ТӀаккха цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, яьлча, цунна цхьана а агӀор жоп ца луш, цунна цхьа иштта, хьо шен цхьа а яц, цхьа иштта витан жима волуш бохуш иштта. Цу нанна иштта хӀума алар я и тергал ца еш йитар, и муха ду цигахь? Делахь, иза джахилия ю-кх иза, ахи, цӀена джахилия ю-кх иза. Тахана вай Нохчийчохь зуда, масалан, йита-йитина дӀаяхача, тӀаккха цунна гондахь вайна ма хаари, вайна нормально дӀасадовла хаа ца хаьа. ТӀаккха и зуда боьхам хуьлуш ю, цунна гондахьа дукха хӀуманаш дуьйцуш ду, дукхачу хьолахь эр ду-кх вай. Цунна бер гойтуш дац, дукхачу хьолахь дерг ду-кх вай дуьйцуш, муххале цхьа хьалха, цхьа вай дай хенара болуш болчу нахана юкъахь чӀогӀа даьржина ду-кх и хӀума. ТӀаккха цунах мостагӀа хуьлу, на всю жизнь дӀа бер иштта хьалакхиа до, иза мостагӀа ю, иза хьуна ямарт хилла, хьо Ӏа а кхуьйсина дӀаяхана ю, иза ду, важа ду бохуша, дукхачу хьолахь тӀедуьйцуш хӀуманаш хуьлу уьш. Дукхачу хьолахь вовшах гамо хӀоттийна, иштта зудчо, бераш зудчуьнца кхуьуш делахьа, зудчо до и хӀума. И да боьха къаьхьа саг хилла, цхьа хӀума ахь динарг хилла, къаьркъа муьйлуш лелла, короче, цунна гондахь ца дуьйцуш хӀума ца хуьлу, и доьзал цунна тӀебогӀур боцучу агӀора, и мел дика цунна да валехьа, и доьзал цунна тӀебогӀур боцу агӀо лело нанас а. Иза вайн юкъахь даьржина хӀума ду иза. ТӀаккха иза дин агӀор, масалан, ненан хьокъехь аьлча, я ден хьокъехь цхьа а башхалла яц цунна, нана езох хилар доцург делла. ТӀаккха иза, масалан, мел чӀогӀа и вон саг хиллехь, иза Ӏакхуьйсина дӀаяханехь, масалан. ХӀан, хорошо, Ӏакхуьйсина дӀаяхана, маре яхана, жима йолчу хенахь йитина иза 20 шо долуш, масалан. И цхьа бер хилла цунна, ши бер хилла цунна, а хӀун дан дезара цо, масалан, бан аса? Всю жизнь Ӏен езара иза, кхуьнга собар деш, масалан, ира воккха хиллалц, кхунна 20 шо кхаччалц, масалан, бан вай. Лар тӀехь хӀума дац иза, муха хьа а дийча лар тӀехь хӀума дац иза. ТӀаккха дӀайоьдуш хуьлу, кхечанхьа маре йоьдуш хуьлу, шен дахар дӀатардан дезаш хуьлу, тӀаккха массо тайпа хуьлуш ду-кх иза. Даже иза хилча а боху вай, и цунна дена хуьттаренаш лелийна-кх цо. Яра жима бер къуьйсуш кхуьнан царна хӀуманаш леладина цара. Вовшах гамо лелийна цара, вовшах хуьттаренаш лелийна цара. И хилча а боху, кхунна нана йолчу дӀа ма ца йолий иза. Хьан нана йолчу дӀайолуш яц иза. Ткъа цундела хьан цуьнца царна болуш болу лерам дӀахадийш йолуш бац. Иза мел чӀогӀа Ӏеса елахь, иза керист елахь боху-кх вай. Иза керист елахь, керистна лелла доккхо цхьа а хӀума дац шуна. Ткъа цундела иза цо хьо лелавар, цо хьо вакхавар, цо хьо кийрахь лелавар, цо хьо вар а, цунна и кхин хӀумма а ца хилча, и хьакъ тӀера даккхалур дац кхуьнга велла дӀаваллалц. Масалан, бан вай. КхидӀа дерг вай дуьйцуш дац. Ткъа муххале цо хьо хьала а кхиавинехь, масалан, шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь, диъ шарахь, гур хала долчу хенахь. Ткъа цундела цунна хьакъ доккха ду, ненан хьакъ доккха ду. Ткъа и хӀуманаш дита деза уьш муххале, хьо воккха хилла, 15 шо кхаьчча, 20 шо кхаьчча, 25 шо кхаьчча, зуда ялийнехь, бераш ду хьан, и то нана тӀе юьтуш яц хьан, масалан. И лар тӀехь хӀума дац, и цхьанна терзанца, я шарӀанца, я динаца, я Ӏадатца, цхьанна агӀор лар тӀехь догӀуш хӀума дац. Цундела и Дала Къуръан чохь: «لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده», эрна аьлла ма дац. Иза хир дуй хууш, нахана юкъахь лелар дуй хууш, нах гамо хуьттаренаш лелор юй хууш, АллахӀ Дала хьахдина хьукам ду иза. Ма делаш зе, ма делашний зе, нанна берашна тӀехула, я дена а берашна тӀехула, боху АллахӀ Дала. Цундела иза хир дуй хууш, нахана юкъахь лелаш хӀума ду иза. Нахана юкъахь лелар дуй хууш, къематде даллалц лелар дуй хууш, АллахӀ Дала хьахдина ду иза. Ма делаш, вовшах зене ма хилалаш аьлла. Вовшах я нана берах ма хьегае, я да берах ма хьегаве аьлла, шинна агӀор хьахдина ду иза Дала. Цундела Делах кхера веза. И кӀант а воккха хиллехь, цунна и хаттар даллал цунна хьекъал хиллехьа, муххале а Делах кхера веза иза. Шен нанна тӀе ваха веза, нанна тӀе яйта а еза, вистхила а веза, гергарло лело а деза. Шена езахь, ца езахь, ца езаш а хир ма ю цунна иза, масалан, денанас лелийна иза, кхеча лелийна иза, масалан. Ца езаш а хила мега цунна иза. Амма цунна хьакъ дӀадала дезаш ву-кх иза. Валлаху аӀлам. АллахӀ реза хуьлда, диканца. آمين وإياك، بارك الله فيك. Я АллахӀ, Дела, гечде хьан къинхетам бе. После, да, хӀун боху кхо? Хаттар дан мега аса кхин. ХӀаъ. Цхьа хӀума йоьшуш ма цара цига? ХӀаъ, волу лазар. ХӀинца игрушкаш са бераш ловзуш. Оцу куколкаш хуьлийла уьш, кхин йолу хӀумаш уьш, иштта бериг ловзийта. Цхьа мукъа хӀума дац цига ловзийта. Цхьа хӀума дац, новкъа цхьа хӀума дац. Берашна игрушка ловзо йиш йолуш ю. ТӀаккха иза Ӏайшатигара хьадисехь деана а ду иза, цо шен ловзош куколш дара шен, цхьа говра а яра шен тӀемаш долуш аьлла. Хьахдина ду иза Делан Элчано, цунна хьарам ца йина уьш, я дӀа а ца яхна уьш, я юха а ца йина уьш. Ткъа иза берана, муха олу цунах, ловза синтемана и игрушкаш магийна ю, как исключение ю дуй вай цунах. Амма игрушкаш хьокъехь далехь а, то есть йолуш йолу игрушкаш лелар гӀоли ду, цхьа чохь са долуш йолу хӀуманаш ца лелош. То есть ма хуьлу боху, лело йиш ма ю иза, амма, масалан, хуьлийла и машенаш, хуьлийла иза цхьа развивательный, цхьа пайдехь йолуш йолу беран цхьа стройкаш хуьлийла иза, лего хуьлийла иза. То есть цхьа пайдехь йолуш йолу хӀума ю, беран ловзо оьцушехь а пайдехь эцар гӀоли ду. Цунна пайда бахьаш, цунна хьекъална, цунна, муха олу цунах, са валарна а гӀоли долуш дуй. Валлаху аӀлам. После намаза чувствую. ХӀа. ХӀа. Тахана больнице вацас процедура ши дерс. Букъ тӀехь. ТӀаккха цхьа масех дийнахь полностью вахар. Фарз ла дац, охьа хиъна дагар ду аса. Хьоьга гӀеттина далаш дацахь а ду ваша. Хьоьга гӀеттина далаш дацахь а ду. То есть далахь а хьоьга цхьа хала дало-кх хьоьга, масалан, цхьа букар воьлла, цхьа, муха олу, синтем дӀабаьлла, хьо лаьтташ волуш хьоьгахь синтем боцуш ламаз дан дезаш хуьлий хьан, масалан, оцу букъано ойла дӀаяьхьна, масалан, боху вай, букъано ойла дӀаяьхьна, хьоьга синтемехь латталуш вацахь, нагахь санна, охьахаа йиш ю. Охьахиъна ламаз дан йиш ю. То есть цо новкъарло хьуна еш елахь. Амма хьо латталуш ву, цхьа жимма хала ду хьуна, латталуш ву хьо, масалан, цо хьан синтем ца бохабо, иштта меттехь охьахиъна дан йиш яц. Валлаху аӀлам. Латталуш ву иштта, рукуӀе охьавоьдуш, тӀаккха сужуде воьдуш, обычно рукуӀе охьавоьдуш цхьа, муха эр цхьа по 90 градусов иштта дӀалиста ма дезий, я дехьа. ХӀаъ. Ас уьш дохьа ца волу, цхьа жимма рукуӀ ца дала. Новкъа дац хьуна, жимма бен рукуӀ ца далаш хьал далахь, хьо лаьтташ хенахь хьуна новкъа дацахь. Хьо жимма бен рукуӀ далаш вацахь, латтар гӀоли ду хьуна ламазехь. Латтар гӀоли ду, хьайн меллиш воьдуш, масалан, рукуӀе 45 градус бен хьо ца вахалахь. Ва воьду хьайн вахалчу тайпа, даже жимма тема деш санна, то есть бахьана доккху ахь, масалан, куц деш санна. Цул тӀаьхьа юха хьайн сужуде меллиш ваха воьду хьо, хьайна дегӀан ницкъ ца беш, цхьа галдаьлла хӀума дац. Иштта меттехь, то есть хьо лаьтташ непосредственно, хьо лаьтташ новкъарло ца хуьлахь, латта а лаьтташ дар гӀоли ду, сужуде ца вахалахь, гӀант тӀе охьахуур ву хьо, масалан. То есть сужуде водан меттана дуй, то есть сужуде вахаран меттана гӀант тӀе охьахуур ву. Амма латтара бехкам чӀогӀа бу-кх ламазехь муха дийча. Валлаху аӀлам. ТӀаккха цул тӀаьхьа долу и суннаташ, цул тӀаьхьа суннаташ дац, ХӀаъ. Иштта да, цигахь хьайна лаахь агӀор ваьлла дан йиш ю, хьайна лаахь охьахиъна дан йиш ю, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Валлаху аӀлам. Фарзан тӀехь хьайга далаш долу бахьанаш дича. Баракаллаху фик. Ва фика баракаллах. Так, после намаза чувствовать утешение в груди, чем утешение, чувствовать утешение в груди, чем это связано? Зависит от веры. Есть хадис. Ну, намаз, в общем, от пророка, алейхиссалату вассалам, ламаз хьокъехь деана, «أرحنا بها يا بلال», ма аьллий цо, «ألا بذكر الله تطمئن القلوب», боху сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. ТӀаккха и ламаз синтем бу и ша аслунгахь. Ламаз синтем бу. ТӀаккха Дела хьахорций бен кхечу хӀуманца мичахь хир ду боху Дала синтем? Хир бац боху ду иза Дела хьахорций бен. Ткъа ламаз вайн ма хаьа Дела хьахор ду. Ткъа Дела Элчано, алейхиссалату вассалам, шена АллахӀ Дала синтем аьлла, къуррату аӀюн, къуррату Ӏайнин аьлла-кх цо. Къуррату Ӏайн боху цхьа син паргӀато боху ду-кх иза. Ламаз чохь йина шена аьлла. Ткъа Дела Элчано Билалига олуш а хилла аьлла, деана-кх цо: «أرحنا بها يا بلال», аьлла. Билал, синтем байтахьа вайга цу ламазца аьлла. Я паргӀато ло вайна цу ламазца олуш хилла боху Дела Элчано, алейхиссалам. Ткъа дӀакхайкхаден, ламаз дайтахьа вайга боху ду иза. Азан дӀакхайкхаден, вай икъамат дӀакхайкхаден боху ду иза. Ткъа цундела и ша синтем бу, и ламаз синтем бу. ТӀаккха иза хьуна карош балехьа, муххале а хьан ламаз дика хилар билгало ю-кх иза. Валлаху аӀлам. Так, если мужчина и женщина останутся на необитаемом острове, дозволены ли они друг другу, боху? Могут ли они жить как муж и жена, боху? Делахь хаам ца хаьа иза. хир доцуш долу хӀуманаш ма хетта баьхна-кх вайга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи. Цхьа хаттар дара сан ваша. Сан да молуш ву, и цо молуш ду, инзаре хала хета суна. Жима вац и, шена хьехар дича ца мега и. Цунна хӀун дарба дийр дара теша боху ваша. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делахь, хьайга далаш дерг дан дезаш ву-кх, хьан да ву иза. ТӀаккха иза хьуна цунна насихьат дар, цунна дарба дан йиш елахь дарба дар, тӀаккха цунна хьехам бан йиш елахь хьехам бар. Хьайга далаш долу агӀо леладан дезаш ву-кх хьо ден хьокъехь. ТӀаккха иза муха дийча мункар ду иза. «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена мункар цхьанне гохь, вон хӀума, боьха хӀума цхьанне гохь, сацаделаш иза куьйгаца сацалахь, куьйгаца саца ца лахь, маттаца сацаделаш аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Де мункар ду иза, хьайга сацалучу агӀор сацадо-кх ахь иза. ТӀаккха хьайга юхаваккхалучу агӀор юхавоккху ахь иза, муха дийча хьан да ву иза, хьоьга цунна ницкъ применить балар бац. ТӀаккха хьоьга цуьнга дош алалур ду, дехой биста а хилийталур бу. ТӀаккха санахь, чу сацо йиш елахь, чу а сацалойтур ву. Иштта цхьа хьайн бахьанаш лелор ду ахь хьайга диллаш долу. Амма сов тӀех вийла йиш яц, хьан доза хеда йиш яц, хьан эрча вийла йиш яц, хьан деца. Амма хьайга далаш долу бахьана дичхьана хьо ваьлла-кх. والله أعلم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Абу Халид, хаттар лур дара ас. ХӀаъ. ХӀокху вай лулара бераш, цара футбол ловш долуш, царна юкъахь сагӀана, цхьа барт хилла церан, типа, аша выиграть дахь, оха хӀума яла ца еза, оха выиграть дахь, аша тхуна ахча дала деза. Иштта хӀума мегаш дуй, цунах хир дацара? Мегаш дац иза, мегаш дац. Иза сибакъ юкъе доьдуш, хьарам сибакъ юкъе доьдуш ду иза. То есть соревнованеш тӀехь ахча гӀитта, то есть кхидолу соревнованеш тӀехь ахча гӀитта йиш яц. Ткъа и ахча гӀотто йиш йолуш йолу меттиг а вайна ма хаара, топ кхоссарий, говр хахкарий, и джихад новкъана, джихад балхана пайдехь йолуш йолу агӀонаш ю. И гӀотто йиш йолуш, гӀотто йиш йолчохь а Делан Элчано бехкамаш гӀиттабина. Масалан, и соревновани еш болу нах а, уьш, масалан, царна юкъахь кхоъ хилахь а, цхьаъ бесплатно хир волуш, цара шайна юкъахь скинуться деш уьш балехь а, кхоъ валехь а, цхьаъ бесплатно хир волуш, мухьаллил олу цунах, хьанал деш верг. И хӀума хьанал деш верг аьлла, иштта цӀе тоьхна-кх цунна. ТӀаккха вуьшта сторонний спонсор валехь а, цигахь проблема яц, хьалха ваьллачунна лур долуш, гӀотто йиш йолуш ду. Да, иза оцу джихад некъан пайдехь долуш долу хӀуманна тӀехь бен Ӏеламнаха магадина дац. КхидӀа долуш долу хӀуманна тӀехь, масалан, ас выиграть, иза вообще цхьа харц хӀума ю, аш выиграть дахь, оха шуна ахча ло шуна, оха выиграть дахь, оха хӀума а ца ло шуна, иза вообще лар тӀехь хӀума дац иза. ТӀаккха иза цхьа азарта, цу юкъахь цхьа азарта а юьйту аьлла хета. Цундела и хӀуманаш леладан мегаш дац, والله أعلم. Алла реза. Алла реза масана, بارك الله فيك. Абу Халид. Оцу диканиг де, вониг ма де аьлла долу, и цунах хьахор дацара асан. Цхьаболу вежарий хуьлу иштта, масала, группи чохь хуьлу, миччахь хуьлу, короче, иштта харцо мел юьйцуш хуьлу тӀаккха делахь. Хьан тӀаккха ца волу элас, ца волу хӀоьттина кхуьнан хӀу баьа, ца волу оцунах дац, жима хьалаш. Алла реза хуьлда. بارك الله فيك. Ну, ша и амру бил маъруф, дика дерг де алар, вон дерг ма де алар, вай умматан массарна фарз-ваджиб долуш тӀехь ду иза. ТӀаккха цу юкъе волуш цхьаъ, цу юкъера ара волуш цхьа а вац, Ӏелим саг, мел верг цу юкъе вогӀуш ву. Ӏелим воцург, тӀаккха шена мункар гина волу саг, то есть вон хӀума гина волу, хьарам долу хӀума гина волу сага, цунна тӀеӀаткъам бан хьажа везаш ву иза. Куьйгацани, я маттацани, я дагацани. Дагацани иза цул гӀийлагӀа дан а дац аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Мел кӀезга а хила дезаш дерг ду иза. ХӀинца хьуна и дагацани ца дезадалар дуй, иза мел кӀезга а хила дезаш ду. Амма, масала, хьайн аьтту балехь, маттаца хуьйцу, хьайн аьтту балехь куьйгаца хуьйцу, хьайн куьйгаца хийца аьтту бацахь, маттаца хуьйцу. Амма и амр бил маъруф вайн юкъера дӀадала дезаш дац, хӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала вай кхечу умматашна юкъера харжа а хаьржина, вайна йина билгало ю иза. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. И сийлахьчу АллахӀ Дала ийманцани вай Делах тешар дуй, вай Делах тешарцани хьадаладина ду, дика дерг де алар, вон дерг ма де алар. Цундела иза вай цхьаболу Ӏелимашна, даже Ибн МасӀуд, кхечара Иза вай ислам динан пхи бӀогӀам буй, цу юкъе хьадалош а хилла и цхьаболчара. То есть ялло болу бӀогӀам олий, хьадалош а хилла амр бил маъруф дар. Да, фарз ду олий, хӀора бусулба сагана тӀехь ду иза олий. То есть шена билггал хьарам дуй хууш, шена билггал харцо юй хууш долу хӀума цунна инкарло ян езаш ю. Хьан бала балехь, бацахь, хьуна хазахетахь, ца хетахь, тӀаккха хьан аьтту и мел бу, хьан аьтту и мел бу и дан. ТӀаккха зе-пайде дуста деза цигахь, цхьа шеко яц, масалан, ахьа и дича, масалан, ахьа амру дича, я нехӀи дича, цунах ахь амру динчул а доккхох зе ца даьлчхьана, я ахь нехӀи динчул а доккхох хьарам хӀума ца хилчхьана, масалан, цӀий Ӏанадо-кх ахь, нехӀи дан а воьлла, масалан, цӀий Ӏанадо-кх ахь цхьа кӀеззиг долуш долу хӀуманна тӀехула. Иштта долу хӀума ца хилчхьана, и хӀума лардичхьана, и ша ослунгахьа, и массо а бусулба сагана тӀехь ваджиб ду-кх иза. Хьуна группи чохь гойла иза, масалан, я бухтан деш го хьуна, я гӀийбат деш го хьуна, уьш мел дика нах балехь хьуна, мел чӀогӀа йистера накъостий балехь а, уьш ша совцабар, царна насихьат дар, мел кӀезга а царна насихьат дар хьуна тӀехь ду-кх, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Кхуза йитан алар муха лоруш ду бах? Кхуза йитан алар, иза мелла а чӀогӀа дерг цигахь Ӏелимнаха и цхьаъ йожар ду. Кхуза йитан цо аьллехьа, цхьа развод южу цигахь. Цхьа развод южу, цхьа развод южу, тӀаккха иза мел кӀезга а ларвала везаш хӀума ду иза. Даже цхьаболу, масалан, Ӏумар ибн ал-Хаттабо йожош хилла бо, и нахана юкъахь даржа а даьржина, эрча а даьлла, и наха, и эвхьаза буьйлабелча, цо и йожош хилла бо иза. И развод ю, кхоалгӀа развод цо йожош хилла бо Ӏумар ибн ал-Хаттабо. Цундела муха дича и ларвалар гӀоли ду цу хӀуманах. Хьуна Дала суннат дина, хьуна Дала хаз дина, хьуна Дала шен барамаш а гӀиттина, вахьдиллина долу доза, и доза ша ма-дарра лардан дезаш ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь амар дина иза, ва ахьсул Ӏидда аьлла дуй, шен хен, шен дан дезачу агӀора, и ша и развод дерг, Ӏиддат дерг ша ма-дарра массо а лара а деш, цуьнан дозанаш лара а деш, леладе боху иза Дала. ТӀаккха, масалан, шаьш юьтучу хенахь нийса йита боху, шаьш юхаерзочу хенахь нийса юхаерзе боху. Цундела и муха дича, и хӀума лардан дезаш ду иза. Ткъа хьуна Дала цхьазза а йита, шозза а йита, кхузза а йита хьуна агӀо белла хилча, хьо тӀехула кхиссавала везаш вац цу хьукман. Хьо, масалан, ахь кхоуза йитча, цхьауза йитча, цига цхьа а башхалла хуьлуш яц, цундела хьайга Дала ма боххалла йита иза. Хьан цхьауза йита а йити, масалан, цул тӀаьхьа юха кхана лоьхуш лелаш, велхаш лелаш, елхаш лелаш берш уьш ма бу, масалан, боху вай, и кхузза йитинарш. Ткъа цундела юха и хьанал я некъаш леха дезар дац, шен дозанаш ларвеш волу саг. ХӀинца вай цӀахь даьржина хӀума ду, масалан, зуда майра дӀакхаьччи, масалан, юкъахь бер хуьлу, тӀаккха бер шен ненан цӀарна хуьлу жима долуш. ТӀаккха оцу нанна иза лелорг, дакхорг цунна хӀума ян деза динехь вай. И хӀума вообще лелош дац цунна юкъахь, цунна юкъахь лело дезаш долу хӀума хьахор дацара дӀасакхаьчча, масалан. Делахь иза лелош дац, бакъдерг аьлча, вайшимма иза леладе алахь, леладийр долуш нах бац, хӀунда аьлча уьш чӀогӀа вай ма-аллара и цхьа, и зуда йитинчул тӀаьхьа йолуш йолу оьгӀазло, эвхьазло чӀогӀа хуьлу-кх вай къоман юкъахь. Ткъа цунах цхьа шеко яц, цо иза йитина хилча, масалан, Дала Къуръан чохь билггал и хӀора хьукм ша-ша хьеха а деш хьехадина ду. Иза, масалан, берах йолуш йитинехь цо, нагахь санна берах йолуш йитинехь, и берах паргӀат яллалц цо лело езаш ю иза аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, масалан, и берах паргӀат яьллачул тӀаьхьа, и бер дакхочу юкъана, и бер дакхорна цунна са яьлла лолаш аьлла. АллахӀ Дала билгал хьахдина ду, то есть цунна зарплата санна хуьлу цунна, и цо дакхадарна и бер. ТӀаккха и бер, масалан, и кийрахь леладар, Дала иза цу зудчун напха латтош лелае боху, цул тӀаьхьа иза дакхина яьллачул тӀаьхьа, вай дина яьллачул тӀаьхьа, и дакхочу юкъана цунна алапи ло боху цу зудчун. Цул тӀаьхьа билмаъруф ду-кх цигахь хьахдинарг Дала, билмаъруф. Нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца, то есть тоъал долуш долу, я дукха а доцуш, я кӀезга а доцуш, я ду-кх вай. Цул тӀаьхьа иза, масалан, и бер цо лелош хилахь нагахь санна, муххале шен бер леладан дезаш ву иза. Мел кӀезга а цу зудчунна ма кхин хӀума а долчун вац иза, амма иза шен бер леладан цунна тӀехь ду, цунна тӀехь ваджиб ду иза. Цундела и цу бер леладан, то есть беран напха а, тӀеюха а, когаюха а латто дезаш а ву иза. Иза Дала билггала Къуръан чохьа билггал дина долу ахькамаш ду уьш. Боьрша стагана зудчун юкъахь долуш долу. Амма тахана адам эрча чӀогӀа долу, вай ма хаарий, юкъахь гамонаш, хуьттаренаш чӀогӀа хуьлу, тӀаккха дийцарш, аларш дукха хуьлу, тӀаккха цабезамаш хуьлу, цундела и хӀума хало хуьлу кхин леладан. Хало хуьлу, тӀаккха вайн лаахь а ца лаахь а, муха олу цунах, чӀогӀа цхьа нах шайн юкъа цхьа гамо юлуш хӀума ду-кх иза. Хаза дӀасабовлу Дала Къуръан чохь массо а меттехьа, шаьш Ӏаш хилахь хаза Ӏайла шу, шаьш хаза ца Ӏалахь хаза дӀасадовлийла шу бохуш. АллахӀ Дала массо а меттехь и зуда йитар дуьйцучу хенахьа, и къастар дуьйцучу хенахь, массо а меттехь, Ӏаш делахь хаза Ӏе, дӀасадовлуш делахь хаза дӀасадовла бохуш, АллахӀ Дала вайга беш кхайкхам бу. Абу ГӀали, кхин цхьа хаттар дан мегар дарий ас? ХӀинца, масала, онлайн чохь, онлайн магазин ду-кх, цу чуьра хӀума эццача, цхьа определённый хенахь ахча дӀадала дезаш хуьлу царна, рассрочка ца боху, именно и ца эцо тӀаьхьа ахча дӀалуш. Цхьаьнгга шин кӀиранна чохь юкъаяйта мега, и сан дӀаяьлча ахча дӀадала дезаш хуьлу-кх. Я и хуьлийла, я вуьшта машина тӀехь тоьхна штраф хуьлийла. ХӀинца ахь эцна ахь хӀума я штраф йина, хьуна йицъелла хьуна, масала, эца ши хан дӀаяьлча штраф туху цхьа тӀе, цхьа сом туху, я 10 сом туху, иштта туху. ХӀинца хьуна дицделча, ахь дицанчера и 10 сом тӀе тоьхчул тӀе эца дӀаделча, иза как процента лоруш хуьлу те ши? Муха хьал ду те цигахь? Хуьлу, ахи, хуьлу, цхьа шеко яц, хьарам хуьлу. ТӀаккха иза иштта юкъахь бехкамаш болуш, и хӀума эца а мегар дац. Иштта бехкам, то есть ахча тӀаьхьа дӀалур долуш, ши кӀира даьлча, бутт баьлча дӀалур долуш. И хӀума ю, амма хьо дӀадала вицвелла, цхьа бутт тӀехбалахь, цунна туьма тӀекхечаш ду аьлла цигахьа. И бехкам цу юкъахь буй, даже иза хьуна тӀекхечаш бацахь а, то есть хьуна ахь хьайна тӀетухуьйтур яцахь а нагахь санна, и бехкам цу юкъе базина балехьа, иза риба ду. И бехкам цу юкъахь базина балехь, и риба ду. То есть иштта бехкам болуш йолуш хӀума эца мегар дац. Ахча дӀа а делла, сразу хьаэца еза. То есть хьо вицвала вероятность йолуш хӀума далехь, я и цу юкъахь прописано далехьа, хьуна тӀе пенаш тӀеэтталур ю аьлла, хьо ахча дӀадала вицлахь. Иза риба ду, цӀена риба ду иза. Непосредственно цхьаболчарна моьтту, и ша и риба дег ца хилча, иза хьарам дац моьтту цхьаболчарна. А и, масалан, муха даже, типа, рассрочку хӀума оьцу, цхьана шаран, например. Цхьа а процент яц, цхьа а хӀума яц, амма хьелуш хулахь, цу юкъахь прописано ду-кх, хьо хьелуш хулахь, хьуна тӀе цхьа хьайна дерг пени етталур яра хӀокху баттахь. А иза хьо 100% уверен ву, а иза хьелуьйтур яц аьлла. ТӀаккха а хьуна эца йиш яц, иза цу юкъахь прописано долу дела иза. Контракт юкъа язйина ду и, и риба дуй, цундела и контракт шен мегар дац. Цундела хьайн хӀума оьцучу хенахь, онлайн хӀума оьцучу хенахь, сразу ахча дӀаделла хьаэца еза. Валлаху аӀлам. Салам алейкум, хаттар дала мегар дарий? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар шиъ ду, дуьххьарлерниг, вайн нахаца тхоьца связь волу олу, ша цхьа 200 тысяч хир дарий хьоьга олий. 200 тысяч дӀаделча, юха 300 тысяч хьалур ду ша, хьуна 500 гӀур барт хьалуш, шена гӀур ду олий. Иштта ахча тӀехь вариант хуьлу, шолгӀаниг связь волу олу, цхьа 100 тысяч лур дарий ахь шега. Цхьа 100 тысяч делча, ша хьуна 150 тысяч цхьа ши кӀира даьлча хьалур ду. Цунах шена гӀур гулчух тера ду цунна. Иштта ахча дала мегар дуй или дац аьлла хаттар ду. Нагахь санна мегар дацахь, айса цунна дӀаделла долу ахча сайнаг хьаэцна, иза са долуш долу ахча дита деза, муха хила веза? Баракаллаху фик, ахи. Иза Делан Элчан заманехьа хилла долу цӀена риба дуй, гуре нахана юкъахь даьржина хилла долу риба ду иза. Ахь ахча дӀа а лой, масалан, ахь 100 туьма дӀа а лой, цуьнгара, масалан, 450 туьма я 200 туьма юха доккху-кх ахь, масалан. Я иштта бехкам гӀоттабо-кх аша, масалан, ахь хьуна 100 туьма ло, бутт баьлча, 200 туьма юха лур ду хьуна аьлла. ТӀаккха иза ша барт бина, и хӀума дар, иза цӀена риба ду. Иза Делан Элчан заманехь хилла долу, уггар даьржина хилла долу рибашах риба ду иза. ТӀаккха иза цхьа а шеко йоцуш Ӏеламнаха, массо а Ӏеламнаха барт хилла, вай умматехь болуш болу мел болу Ӏеламнаха барт хилла, иза хьарам ду, риба ду аьлла, цул ахь сов даьккхина хьаоьцуш долу сом дуй, иза хьарам ду аьлла, Ӏеламнаха барт бу хилла. Цунах, масалан, ахь тхан 100 туьма делла, делла ваьлла-кх хьо, масалан. И делла ваьлла, хьан хьаэца, юха хьаэца йиш йолуш долу хӀума иза 100 туьма ду. Масалан, ваша, иза мегаш ца хилла, иза хьарам ду. Суна иза вай динехь мегаш ца хилар билгалдаьлла, суна хууш дацара, сан 100 туьма хьан юхаделлачхьана хьо ваьлла хьуна. Вайшинна юкъахь болуш болу барт 100 туьма бу хьуна аьлла, ахь цуьнгара 100 туьма хьаоьцу. Масалан боху, илла-билла суна совгӀат дан лаьа, суна хьуна грев ян лаьа, ахь суна динарг гӀуллакх ду аьлла, цо хьуна сом лохьа, иза уже цуьнга юхадоьрзуш ду, иза хьарам хир дац хьуна хьаэца. То есть барт бина боцург ду, иза хьаэца хьарам хир дац. Амма и барт а бина, масалан, даже ас хьоьга декхар ло-кх, масалан, хьайнех динг эндо хьавола, суна, масалан, 100 тысяч декхар ло олу-кх ас хьоьга. Ас хьоьгара декхар ю доккху. Ас иза баттахь, шин баттахь, кхаа баттахь вайшинна юкъахь бина болу барте хьаьжжина хьоьгара даккха а доккху, юха ло-кх хьуна и ахча. Юха дала вогӀучу хенахь ас хьуна, масалан, совгӀат дахь ас хьуна, я, масалан, совнах ахча ло ас хьуна, вайшинна хилла барт а боцуш, прописано а доцуш, ас хьуна совнах даларх цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац, цунах совгӀат олу. Амма ша и контракт язъяр хьарам ду, цу тӀехь цхьа а Ӏеламнахана юкъахь разногласие яц. Валлаху аӀлам. Хаьттина, Алла реза хуьлда. ДӀаделла доккха ахча дара. Вукху кӀанте гӀуллакхаш дац уьш галдойла, вай кӀанте хьадала йиш йоцуш санна, боккха урс хилла сан цо, иштта Дала цхьана агӀор наказать веш нисделла хир ду сайн. Дела реза хуьлда. Иштта хила йиш ю, хӀа, иштта хила йиш ю, баракаллаху фик, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ахь цунна гӀуллакх галдаьлла, айхьа дӀаделларг хьаэцча ваьлла кхо. Ма ца оьцахь. Кхо аьлча дагадеа суна, иштта хӀинца ахча 100 делча, 150 хьалур ду бохуш, дукха нах Ӏеха меттигаш дукха ю шуна, цунах ларло, вежарий. Ну, аса тӀе эр дара цу хӀуманна, ша и адаманна, масалан, иза чӀогӀа развитый ца хила мега, 100 дӀаделча, 150 хьалур, хӀора баттахь, масалан, миллион юкъе дилла, хӀора баттахь 50 тысяч ло, хӀора баттахь 100 тысяч ло бохуш нах а бу. Иза уггаре даьржина дерг иза ду. И пирамидаш санна йолу хӀуманаш юй, масалан, нахана лелош йолу. Цхьа диниг, цхьа кошарашкахь уьстагӀий дуй, жижиг дуй, ва хьанна диниг дуй бохуша, адам Ӏеха а деша, масалан, хӀора баттахьа 10% лур ю, 15%. Обычно цара заряжать деш дуккха а хуьлу, хӀунда аьлча адаман атта ахча ма дезий, тӀаккха и дуккха а ахча а деза. И, соответственно, цо, масалан, дика заряжать деша, обычно вайн ма хаара, эцар йоркар лелош болчу нахага цо йолуш йолу са 2%, 3% хуьлуш ю-кх, масалан, 5% и гур дукха хилча. А цара хьуна 10% ло, 15% ло, масалан. ТӀаккха иштта меттехьа билгало ю иза, билгало ю иза, адам болх беш ца хилар. Цхьаъ иза ду, шолгӀа, цо хьуна вай хьалха хӀинца дуккха йоцу запись а ира цу хьокъехьа. Цо хьуна, масала, миллион дӀаделча, хӀора баттахь 30 тысяч, хӀора баттахь 50 тысяч ло, фиксированно хьуна ахча луш делахь, иза хьарам ду шуна, мегаш дац иза. ХӀунда аьлча ахча юкъе дуьллуш хилча, тӀеболуш йолу са ю, иза йоькъуш хила езаш ю. Болх бечой, ахча чу дуьллучой. Ткъа цундела, масалан, цо хьуна фиксированно хӀора баттахь 50 тысяч ло аьлла, и олуш делахь, иза а риба ду шуна, мегаш дац иза, хьарам ду. ХӀунда аьлча цо и 50 тысяч даккха а мега, ца даккха а мега. ТӀаккха цу шина агӀонна цхьанний зе хуьлуш ю. Цо доккхахьа, дуккха а доккхахьа, окхунна зе хуьлу, цо вообще ца доккхахьа, вукхунна зе хуьлу. Цундела и зе пайда юкъахь болуш болла иза шен саний хьаьжжина хила безаш бу. Цунах хьайолуш йолу саний хьаьжжина, беш болу балхе хьаьжжина, хуьлуш долла эца йоркаре хьаьжжина хила безаш бу царна юкъахь болуш болу пайда а са. Цундела и хӀуманаш мегаш дац, иза нахана юкъахь даьржина лелош долчух тера ду, иза мегаш дац, то есть цхьа в обход эр ду кхо цунах, дин агӀо, дин Ӏеха дан гӀерташ, я динахь мегаш доцуш долу хӀума, цхьа муха цунах юьстагӀваьлла, и цхьа цунах уклон ян гӀерташ долу хӀуманаш, уьш мегаш дац шуна, уьш хьарам ду, цо, Ахь мел чӀогӀа АллахӀ Ӏехо гӀертарх а хьоьга иза Ӏеха а лур вац, мухӀли а ахь лелош долу, хьанал леладан йиш йолуш долу хӀума хьарам хир ду-кх хьан, валлаху аӀлам. Бухари, дукхана дуьйцу аса, кхин цхьа хаттар дан мега дарий ас? Делахь. Масала, кхузахь, массо меттехь хир ду аьлла хета суна, Германехь хӀора квартираш шайн хьалха квартираш шайн. ХӀинца керста лулахочун и дукха вай, я новкъарло еш ву, я гӀо еш ву, я хӀинца, масала, чохь жима бер хилча, бер дӀа ца дуьйцуча, чохь эшар хуьлийла, чохь гӀо хуьлийла иштта. Массо а новкъарло еш ву стаг. Цаьрга хӀинца именно Ӏедале олуш долчу, хӀинца хьалхабевлла нах бац, квартираш хьалхабевлла нах. Цаьрга хӀинца царна, хӀинца царна предупреждение яйта, штраф тухуьйта, иштта царна мотт тоха мегар дуй? Делахь уьш новкъарло еш балехь, совцабан некъаш балехь, Ӏедале а ца доккхуш иза, цхьа или специальный цхьа служба хуьлийла иза, я хозяин, квартира хозяин хуьлийла иза, я дом ответственный хуьлийла иза. Цхьа иштта меттиг елехьа, то есть, масалан, шумный болуш болу соседаш совцош, ца кхеташверг кхетош, дӀасацошверг дӀасацош, гӀуда тухучунна гӀуда тухуш, цхьа хӀума далехь, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. То есть непосредственно цхьа суде долуш цхьа хӀума ца хилчахьана иза дуй, Ӏедале долуш цхьа, хьабаьхкина Ӏедалца разбираться деш, дӀабуьгур болуш цхьа иштта хӀума ца хилчахьана, уьш цхьа орган елехь, масалан, обращаться деш, я шайн оцу дом чохь низам далехь, цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Бывает моменты, цара штраф тухуш, ахчаца наказание еш, или цхьа мо эр ду, шорт. Ну, и штраф тухушверг мила ву? Ну, хьабалш, квартира шеш бац, уьш хӀуллуш. Там, да? Хеш вара со? Хеш вац, дӀахедира кхо юкъе. Аса хӀинца именно цхьа адам ца хуьлу, цхьа владелец ца хуьлу, цунна цхьа фирма хуьлу, общий, да, фирма, шен квартира йолуш. ХӀинца цара гӀо цхьа тухуш хилча, штраф тухуш, я наказание еш. Ну, иза церан прописано далехь, масалан, церан шайн домовладельчи прописано иза далехь устав юкъехь, например, цхьа хьайна динга гӀовгӀийча 10 даьллачул тӀаьхьа гӀовгӀийча гӀуда ду шуна оццул тухуш, масалан. 100 туьма гӀуда ду шуна тухуш аьлла, цхьа билггал цхьа хӀума далехьа, цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза цхьа шайна юкъахь долу низам санна хир ма дай, иза цхьа а галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха вуьш цхьа суде вуьйлуш, цхьа муха цунах ала, дӀатекхош, схьатекхош, Ӏедале буьйлуш уьш ца хилчахьана. Валлаху аӀлам. Так. Бисмиллах, так, YouTube чохь. Хьажа дика хан ю шу, къинтӀера довлаш. Ассаламу алайкум, хаттар ду, дуьххьара ракаӀат чохь Фатихьа дешча, тӀаккха Аятал Курси деша мега, деша мега хьуна. ТӀаккха долуш, тӀаккха долуш, «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим» аьлла долу деза, «Бисмиллахир рахманир рахим». Ну, «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим» аьлла долу деза, хьо аят юкъе деша волуш хилча. Хьо сурат дуьххьара деша волуш хилча, «Бисмиллахир рахманир рахим» эр ду ахь. Хьо аят доьшуш хилча, «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим» эр ду ахь. Валлаху аӀлам. Так, кӀентий, бисмиллахир рахманир рахим. Вай цхьа сахьт, ах сахьт дӀадаьлла. Вай эфираш, вайн махариг ирнахь шозза хуьлуш ю, цундела дукха яххуьлуьйтур яц вай, кӀордадайтур дац вай, вовшах деза а дезаш. Чам балале, дӀасадевр ду-кх вай. Кху тӀехь, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Вай вторникехь нохчийн маттахь ю, четвергехь вайн махариг гӀазкхийн маттахь ю, Табук тӀехь. ТӀаккха юха пӀераскан дийнахь а вай хьехам бу, вай окху агӀорна постоянно дӀакхоьхьуш дерг эр ду-кх вай, постоянно дӀакхоьхьуш йолу эфираш, вай иштта дӀаерзош, йолош хенахь билгал йо-кх вай. ТӀаккха кху тӀехь, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Так, YouTube чохь а кӀентий, ас дӀакъовлу шуна тӀаккха дина хаттарш де. Так. Ассаламу Ӏалайкум, шайх, бойуш ма хаза ю, ма хаза хаттар ду иза, ва Ӏалайкум салам. Бойнаш, иза тӀе свет йоккхучу иштта хуьлу-кх уьш. Хаза локхуш бац ца дезар. Так, иза вай жоп делира. ТӀаккха вай дӀайуьйр ю-кх эфир.